Karibu tujifunze Kiswahili. Welcome back to my class. If you're new here, welcome. So in this lesson, we're going to learn about the names of wild animals. Majina ya wanyama wa porini. Majina ya wanyama wa porini. In our last video, we learned about domestic animals. Wanyama wa nyumbani. But in this video, we are going to learn about wild animals. Majina ya wanyama wa porini. Let's get started. Simba. Simba. This is lion. Simba. Simba. Twiga. Twiga. This is giraffe. Twiga. Tembo. Tembo. This is elephant. Tembo. Tembo. Okay? Duma. Duma. This is cheetah. Duma. Duma. Nyati. Nyati. This is buffalo. Nyati. Nyati. Buffalo. Kiboko. Kiboko. This is hippo. Kiboko. Kiboko. This is hippo. Mamba. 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 This is crocodile. Mamba. Mamba. Okay? Next is kifaru. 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 This is rhino. Kifaru. Kifaru. Mbuni. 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 This is ostrich. Mbuni. Sokwe. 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 Okay? Nyani. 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 Baboon. Nyani. Pundamilia. Pundamilia. This is zebra. Pundamilia. Swala. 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 This is gazelle. Swala. Swala. Fisi. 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 Chewy. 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 This is leopard. Chewy. Chewy. Okay, let's repeat again. Turudie tena. Simba. Simba. Lion. Twiga. Twiga. Giraffe. Tembo. Tembo. Elephant. Duma. Duma. Cheetah. Nyati. Nyati. Buffalo. Kiboko. Kiboko. Hippo. Mamba. Mamba. Crocodile. Kifaru. Kifaru. Rhino. Mbuni. Mbuni. Ostrich. Sokwe. Sokwe. Nyani. Nyani. Pundamilia. Pundamilia. Zebra. Swala. Swala. Gazelle. Fisi. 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 Chewy. Chewy. This is leopard. So these are the names of wild animals in Swahili. Thank you so much for today. Asante sana. See you next time. Kwaheri!